Хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӳлмере сарӑ ылтӑн. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 92 000 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Шупашкарӑн ҫавра ҫулӗнчи парнесем. Ҫӗнӗ хула микрорайонта 240 вырӑнлӑ ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусем, пултарулӑх лаҫҫисем, спорт ӑмӑртӑвӗсем, пуҫа ҫавӑракан вӗҫев, хаваслӑ юрӑ-ташӑ. Хула кунӗнчи чылай пулӑма Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Ял хуҫалӑхӗнче тыр-пулпа пахча ҫимӗҫ пухмалли чи яваплӑ тапхӑр. Ҫӗр ҫынни кашни самантпа тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшать. Республика уй-хирӗнчи лару-тӑрӑва паян правительство канашлӑвӗнче тишкерчӗҫ. Ӑна министрсен кабинечӗн пуҫлӑхӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Пахча ҫимӗҫ ытти ҫулхинчен самай нумайрах кӑҫал. Калӑпӑр, ҫӗрулми гектартан вӑтамран 230 центнер тухать. Ку иртнӗ ҫулхинчен 15 центнер ытларах. Тӗш тырӑ та аван пулнӑ, анчах ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑни ӗҫе пӑсма пултарать. Ҫавӑнпа та тухӑҫа типтерлӗ, тӑкаксӑр пухса илес тесен хӑвӑртлӑха ӳстермелле. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ӗҫҫи пӗлтӗрхинчен тӑватӑ-пилӗк кун каярах юлса пынине калать. Канашлура малта пыракан районсемпе хуҫалӑхсене те палӑртрӗҫ. Елчӗксем акнӑ лаптӑкӑн 75 процентне ҫапса пухса илнӗ те ӗнтӗ. Паянхи канашлура ачасен ҫуллахи канӑвне те тишкерчӗҫ. Ҫак эрнере юлашки тӑваттӑмӗш тапхӑр вӗҫленет. Республика ачисем ҫуллахи вӑхӑта сывлӑхлӑ та усӑллӑ ирттерччӗр тесе патшалӑх хыснинчен ҫур миллиард тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Кӑҫалхи уйрӑмлӑхсенчен пӗри тӗрлӗ профильпе йӗркеленӗ сменӑсен шутне ӳстерни. Ҫамрӑк ҫар ҫыннисем патриотсен шкулӗнче каннӑ, тӗрлӗ чӗлхе вӗренмелли лапамсем ӗҫленӗ. Чӑваш чӗлхипе литературине тарӑннӑн вӗренсе ҫитӗнӳ тунисем валли те ятарлӑ смена пулнӑ. Вӗсен ӗҫне пӗтӗмлетсе ҫитес ҫул валли сӗнӳсем хатӗрлеҫҫӗ. Правительство ҫуртӗнчи канашлура ҫавӑн пекех Шупашкар хулин ҫавра ҫулӗнче ирттернӗ ӗҫ-пуҫа та пӗтӗмлетрӗҫ. Аса илтерем, канмалли кунсенче тӗп хула пилӗкҫӗр аллӑ ҫул тултарнине халалланӑ тӗп уяв пулчӗ. Ун пирки паянхи кӑларӑмра тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр-ха, халӗ вара ытти хыпарсем. Ватӑсене тата йывӑррӑн утса ҫӳрекенсене пулӑшма автомашинӑсем. Ҫӗнӗ транспорт республикӑри кашни районах ҫитмелле. Ятарлӑ транспортпа социаллӑ центрсене тивӗҫтереҫҫӗ. Ватӑсен тухтӑр патне кайма час-часах тивет. Ялта пурӑнакансене вара районти пульницана ҫитме ҫӑмӑлах мар. Рейспа ҫӳрекен автобуса ӗлкӗрмелле, тепре автовокзал яланах пульницапа юнашар мар. Ҫак машинасем вара кун пек йывӑрлӑхсене пӗтерме тивӗҫ. 30 газельпа Лада демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн килнӗ. Вӗсем кӳмепе ҫӳрекенсене илсе кайма та меллӗ. Кӳмене машина хӑех хӑпартать. Ларса пыракана мӗн те пулсан кирлӗ пулсан, вӑл шӑнкӑрав парса асӑрхаттарма пултарать. Транспорт ӗҫсӗр лармӗ. Тепӗр ҫул ака аслӑ ӑру валли хушма диспансеризаци ирттерме палӑртнӑ. Машинасем ялта пурӑнакансене ҫак тӗрӗслеве хутшӑнма май парӗҫ. Ҫӗнӗ хулара пурӑнакансем те ҫак кунсенче парнеллӗ пулчӗҫ. Кунта 240 ачана йышӑнма пултаракан ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Шучӗпе вӑл микрорайонта иккӗмӗш. Асӑннӑ ача садне демографи наци проекчӗпе тунӑ. Ҫӗнӗ хула микрорайон аталаннӑ май ҫамрӑк ҫемьесем те нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӗлӗнтермӗш тӗнчи уҫӑлни ачасемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те пысӑк парне пулчӗ. Текех тӗпренчӗкӗсене хулан тӗрлӗ кӗтесне илсе ҫӳресе халтан каймалла мар. Сандыркинсен ҫемйинче 5 ача ҫитӗнет. Часах кунта вӗсен тӑваттӑмӗш ывӑлӗ Павел ҫӳреме тытӑнӗ. Мӗн кирлине ача садӗнче пӗтӗмпех туса панӑ. Физкультура тата музыка залӗсем, медицина пӳлӗмӗсем, кружок ӗҫӗ валли ятарлӑ вырӑнсем тата ытти те. Ҫутӑ град ача сачӗн хӑйне евӗрлӗхӗ ачасене пӗчӗкрен инженерипе техника профессийӗсем ҫинчен вӗрентни. Пӗтӗмпе ача садӗнче 13 ушкӑн ӗҫлӗ. Ҫитес ҫулсенче ҫӗнӗ хулара тата тепӗр 2 ача сачӗ хута яма палӑртнӑ. Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули фестиваль кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут иртрӗ. Тӗп хулари мӗнпур предприяти организацийӗсенче тӑрӑшакана пӗрлештерет вӑл. Йӑхран йӑха пӗр професси ҫулӗпе утакансене хуламӑрӑн ҫавра ҫулӗнче чысларӗҫ. Чапаев ячӗллӗ завод, электроаппарат завочӗ Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи ҫулӗсенчех продукци кӑларма пуҫланӑ. Паян та хӑйсен хӑватне ҫухатман. Троллейбус управленийӗ кӑҫал алпилӗк ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Водоканал предприяти тӑхӑрвунӑ ҫул урлӑ каҫнӑ. Кунашкал пысӑк предприятисем хуламӑрта татах та пур. Вӗсем ҫӗнелсе аталаннинче, хӑватланнинче, паллах, ӗҫ ҫыннин тӑрӑшулӑхӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Петуховсен кил-йышӗнчен тухнӑ ҫынсем водоканал пӗрлешӳре пӗтӗмӗшле 133 ҫул ӗҫлеҫҫӗ. Ман стаж паян 47 ҫул водоканалта ӗҫлетӗп. Ӗҫлетӗп инженер-энергетик пулса насосный станцисем шыва, таса шыв качать тӑваҫ хула валли. Ҫынсем валли, предприятисем валли, заводсем валли. Пирӗн ӗҫ питӗ сумлӑ тесе шутлатӑп. Ирхине тӑрсанах пит ҫумалла шыв крана уҫатпӑр та шыв юхать пите ҫӑватпӑр. Чей вӗретсе ӗҫетпӗр тата ытти палсе тӑватпӑр. Эп те мӑшӑрпа пӗрле водоканал та вӑй хуратӑп. Ҫынсене таса шыв качать туса паратпӑр. Ҫанта вӑй хуратпӑр пӗрле. Пирӗн ывӑл ача та пирӗнпе пӗрле ӗҫлет. Сулмаклӑн ӗҫлесе пыракан предприятисен тӗп пуянлӑхӗ унта вӑй хуракан специалистсем. Малтан пӗри килсе ӗҫе вырнаҫать те ӗмӗр тӑршшӗпе пӗр вырӑнта вӑй хурать. Унта ачисемпе мӑнукӗсем те ҫак ҫула суйласа илеҫҫӗ. Ҫапла йӗркеленеҫҫӗ те ҫемье династийӗсем. Кунашкаллисем вара Шупашкарта сахал мар. Вӗсенчен чылайӑшне уяв ячӗпе йӗркеленӗ фестивальте чысларӗҫ. Шупашкарӑн ҫавра ҫулӗнче тӑван хуламӑра аталантарас ӗҫре ырми-канми тӑрӑшакансене патшалӑх наградисем пачӗҫ. Правительство ҫуртӗнче вӗсене Иван Моторин саламларӗ. Хисепе тивӗҫнисене Раҫҫей тата Чӑваш Ен шайӗнче чысларӗҫ. Сцена ӑстисене театр ҫулталӑкӗнче парнеллӗ пулма уйрӑмах кӑмӑллӑ пуль. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче 30 ҫул ытла тӑрӑшать Валентина Ситова. Паянтан вара вӑл Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ артистки. Театрта ӗҫлекен ҫынсене пурне те саламлас килет. Театр пур, пулать те вӑл яланах. Ҫынсене савӑнтарчӑр. Ҫавӑн пекех эпӗ ӗнтӗ ҫакӑ тивӗҫлӗ ята илнишӗн манӑн ачасем питӗ хӗпӗртерӗҫ. Ман икӗ хӗрача, мӑнуксем хӗпӗртерӗҫ. Тата ӗнтӗ ҫак хисеплӗ ята эпӗ хамӑн аннене Евдокия Федоровна Ситовӑна халаллас тетӗп. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗ Михаил Кондратьев ӑсчахӑн кӑкӑрӗ ҫинче Тӑван ҫӗршывшӑн тунӑ ӗҫсемшӗн орден медалӗ. Чӑваш халӑхӗн йӑла-йӗркипе ӳнер ӑсталӑхне тӗпчесе ҫырнӑ вуншар кӗнеке, ҫӗршер статья авторӗ вӑл. Раҫҫей Президенчӗ ҫапла чысланине ҫӗршыв ертӳлӗхӗ культурӑпа искусствӑна аталантарас ыйтусене пысӑк тимлӗх уйӑрнипе ҫыхӑнтарать. Арсютовсен килӗшӗнче тухтӑрсем йышлӑ. Пӗринчен тепри ӑста та маттур. Александр Черкунов строитель, Валерия Кудряшова вӗрентӳҫӗ, Альберт Ластухин эколог тата ыттисем те. Вӗсен ӑсталӑхӗ, ӗҫченлӗхӗ Шупашкаршӑн та, республикӑшӑн та пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Пирӗн чӑваш культурӑра питӗ нумай ӗҫ. Вӗсене ӗнтӗ тата сарса, ӑнлатса, тарӑнлатса пымалла пултӑр. Эп яланах хатӗр. Ҫак ӗҫе туса пыма яланах хатӗр. Тӗп хулан ҫавра ҫулӗнче 30 ытла ҫынна тава тивӗҫлӗ ятсем парса чысларӗҫ. Вӗсене пурне те Шупашкар кун-ҫулӗ тулӑх та хитре пултӑр тесе тӑрӑшни пӗрлештерет. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Хула уявӗн кунне Чӑваш Ене хӑнасем йышлӑн килсе ҫитрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Куба Республикинчен килнӗ хисеплӗ ҫынсем те. Сумлӑ хӑнасем валли йӗркеленӗ кӑсӑклӑ ҫул ҫӳревре пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Шурӑ Шупашкар хулинче Куба Республикин Раҫҫейри элчи Херардо Порталь ертсе пыракан делегаци пулчӗ. Республика правительствин пуҫлӑхӗпе Иван Моторинпа курнӑҫнӑ хыҫҫӑн хӑнасем Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне ҫул тытрӗҫ, аслӑ шкулпа паллашрӗҫ. Кунта йӗркеленӗ Куба ҫинчен ӗмӗтленетӗп курава хутшӑнчӗҫ. Ертӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, унта тӗрлӗ ӳсӗмри 100 ытла ачан ӗҫне вырнаҫтарнӑ. Ку пирӗн республикӑри ҫамрӑксем те Куба ҫӗршывӗпе кӑсӑкланнине пӗлтерет. Университет ректорӗ Андрей Александров кӑҫал кунта вӗренекен студентсем Куба ҫӗршывӗнче пулнине пӗлтерчӗ. Херардо Порталь ача-пӑча ӳкерчӗкӗсене сӑнанӑ май эпир те, пирӗн патри ачасем, Раҫҫей ҫӗршывне ӳкерме пуҫласса шанатпӑр терӗ. Иван Моторин премьер-министр Чӑваш Республикипе Куба ҫӗршывӗ хушшинче ҫыхӑнусем нумай ҫул ҫирӗп пулассине шантарчӗ. Херардо Порталь Чӑваш Республики Куба ҫӗршывӗшӗн гуманитари тата экономика сферисенчи сумлӑ ӗҫтешӗ пулнине каларӗ. Унсӑр пуҫне вӗренӳ тата культура тытӑмӗнчи пӗрлехи проектсем пуррине те пӗлтерчӗ. Хӑна республикин пуҫлӑхне ӑшӑ кӑмӑлпа чӗннишӗн тав турӗ. Чӑваш усламҫисене Куба Республикинче халӑхсем хушшинче иртекен Гавана ярмӑрккине чӗнчӗ. Сӑмах май, утраври ҫӗршыв та кӑҫал ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Гаван йӗркеленнӗренпе кӗркунне 500 ҫул ҫитет. Малалла хисеплӗ хӑнасем хула кунӗнчи уявпа паллашнӑ май пултарулӑх бульварӗнчи Куба ҫӗршывӑн лапамӗнче пулчӗҫ. Ҫак вырӑн иртенпе куракансене Куба халӑхӗн илемлӗ юррипе савӑнтарчӗ, халӑх ташшине вӗрентрӗ. Кунта курса тӗлӗнмелли самай пулчӗ, ҫавӑнпа та иртсе ҫӳрекен халӑх сцена тавра карталанчӗ. Сумлӑ хӑнасем куракансене уяв ячӗпе саламлани пурин кӑмӑлне те кайрӗ. Ҫавӑн пекех савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура халӑхсем хушшинчи хутшӑнӑва аталантарнишӗн, ырӑ та сумлӑ ӗҫ-хӗлшӗн чи тӑрӑшуллисемпе пултаруллисене Шупашкар хулин юбилей медалӗпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче ҫамрӑк ӳнерҫӗсем те пулчӗҫ. Вӗсем «Эпӗ Куба ҫинчен ӗмӗтленетӗп» курав ҫӗнтерӳҫисем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков, Борис Андреев. Шӗкӗр хуламӑрӑн ҫавра ҫулне паллӑ тума Шупашкара ытти ял-хуларан та халӑх йышлӑн килсе ҫитрӗ. Уяв кӑмӑлӗ тулли пулнине палӑртрӗҫ хӑнасем. Шупашкар хула администрацийӗн ларӑвӗнче ҫак пысӑк ӗҫе тӑвакансене чысларӗҫ. Ҫак кунсенче йӗркеленӗ ӗҫ-пуҫа 100 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Кунта ӗҫлӗ тӗлпулусем те, ӑсталӑхпа юрӑ-ташӑ лапамӗсем те, халӑх пултарулӑхӗпе спорт ӑмӑртӑвӗсем те кӗреҫҫӗ. Вӗршӗнсен вӗҫевӗ, аквабайк кӗрлевӗ, ҫӑлтӑрпа пӗрле зарядка, техника парачӗ тата ытти те. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, юбилее халалланӑ уявра хуламӑрӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче 100-е яхӑн ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Пултарулӑх бульварне ҫеҫ 50 000 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Хаваслӑ юрӑ-ташӑ концерчӗпе фейерверк курма та ҫавӑн чухлӗ ҫын хутшӑннӑ. Шупашкар хулипе администрацийӗн пуҫлӑхӗсем вӗсене хатӗрленӗ ҫынсене тав турӗҫ, хӑйсен тивӗҫне чуна парса пурнӑҫлакансене хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Республика шайӗнчи пысӑк уявсене эпир Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра паллӑ тума хӑнӑхнӑ. Кӑҫал вара унта юсав пынӑ пирки тӗп хула 550 ҫул тултарнине ытти лапамсенче йӗркелерӗҫ. Чи ҫӗнӗ вырӑн – Атӑлӑн Мускав ҫыранӗ. Уяв ҫавӑн пекех республика тӳремӗнче, юр уйӗнче тата ытти вырӑнсенче те пулчӗ. Кашни лапамрах пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлерӗ. Тухтӑрсем кашни куна ирхи зарядкӑран пуҫлама сӗнеҫҫӗ. Хула кунӗ те ҫакӑнтан пӑрӑнмалли сӑлтав мар. Шупашкарсем паян уява шӑпах ирхи зарядкӑран пуҫларӗҫ. Ҫакӑнта Атӑл хӗрринче ҫакӑн пек 3 лапам. Кунта районсемпе пайланнӑ. Ҫакӑнта, калӑпӑр, Калинин районӗнче пурӑнакансем пуҫтарӑннӑ. Алӑсене ҫӳлелле хӑпартса тарӑннӑн сывласа илетпӗр, вӗрентет сцена ҫинчен фитнес-аэробика федерацийӗн ертӳҫи Оксана Вербина. Организм кислородпа тулнӑран кӑмӑл ҫӗкленет, кӗлетке хускалса каҫченех мӗнпур мероприятие ҫитсе курма вӑй илет. Ирхи зарядкӑна тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Чи пӗчӗккисем те аслисенчен юлмасӑр алли-урине хускатаҫҫӗ. Тухтӑрсем те хӑйсем патне куллен сывлӑхне тӗрӗслеме килекенсене хавхалантараҫҫӗ. Ҫакӑн пек зарядка хулари кашни уяврах иртет. Вӑл пӗтӗм уяв кӑмӑлне палӑртать. Шупашкарӑн 550 ҫулхи уявӗ ӑнӑҫлӑ иртесси пирки кунта килнисен пӗр иккӗленӳ те пулмарӗ. Ҫак вӑхӑтра Атӑлҫи вара пӗрре лӑпкӑлӑхпа, тепре аквабайк кӗрлевӗпе илӗртрӗ. Кунта шыв спорчӗпе кӑсӑкланакансем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Вӗҫекен ҫынсене те, тӗрлӗ тӗслӗ парӑссен ушкӑнне те ҫыран ҫинчи халӑх саламларӗ. Хула кунӗнче спортсменсене те пултарулӑх енне туртать. Серфингистсем хушшинче акӑ уяв кун Хӗл Мучи те, качча каякан хӗр те, тинӗс хуҫи Нептун та, хӗвел анӑҫ ташӑҫи те пур. Ҫак илем умӗнче ӗҫ вырӑнӗнче тӑракан йӗрке хуралҫисем те туйӑмӗсене тытса чараймаҫҫӗ. Халӑх ҫине-ҫинех фотоаппаратпа е телефонпа ӳкерсе илме тӑрӑшни те тӗлӗнмелли сахал маррине ҫирӗплетрӗ. Вӗршӗнсен ушкӑнӗ Шупашкар кунӗнчи чи нумай халӑха пухнӑ пулӑм пек кӗрсе юлчӗ-тӗр. Вӗсен вӗҫевне Атӑлӑн ҫыранӗнче те, Анне палӑкӗ умӗнче те, Ҫӗнтерӳ паркӗнчен пӑхакан та йышлӑ пулчӗ. Ахӑртнех, тӗрлӗ сӑлтава пула уява килменнисем те, хула урамӗсемпе иртсе пыракансем те ҫак самантра чарӑнса тӑрсах тӳпенелле тинкерчӗҫ. Вӗршӗнсен вӗҫевне курма халӑх чылай маларах пуҫтарӑнчӗ. Ӗлкӗреймесрен хӑрарӑмӑр. Лайӑхрах вырӑнсене йышӑнас килчӗ. Ҫапла ӑнлантарчӗҫ вӗсем. Чӑн та, вӗҫеве сӑнама Атӑл хӗрринчи кирек хӑш вырӑнтан та меллӗ пулчӗ. МиГ-самолет пысӑк мар пулин те халӑх вӑл ҫывхарнине тӳрех асӑрхарӗ. Алӑ сулса сывлӑх сунчӗҫ пуҫтарӑннисем. Хӑватлӑ самолетсем ытла та аял вӗҫнӗрен вӗсен кӗрлевӗ вӑхӑт-вӑхӑт мӗн пур сасса хупласа хучӗ. Ятарласа стрижӗсене курма килтӗр-и? Ятарласа акӑ мӑнука илсе килтӗм. Ак подружка кунта ларать. Подружкӑн хӗрӗсем лараҫҫӗ. Килӗшет-и? Килӗшрӗ. Питӗ лайӑх, питӗ лайӑх, питӗ лайӑх. Чунтан савӑнатпӑр. килнӗшӗн. Латнӑ хоть сасам килсе вӗҫсе кӑтартаҫҫӗ, а то ӑҫта куратпӑр ку самолетсене? Уяв туса пачӗҫ сире. Аха, уяв, уяв. Панӗҫ пӑрахса килтӗмӗр вӗт. Малтан ҫак стрижи ушкӑн пирки эсӗ вуларӑн пуль-ха кунта киличчен? Пӑртак вуласа илтӗм. Ку хыҫҫӑн тата вуласа илӗп. Мӗнле вӗсен скорочӗ, миҫе метра вӗсен ҫӳллӗ хӑпараҫ. Стрижи ушкӑн Шупашкарта пӗрремӗш хут мар, юлашки хут вӗсем хула кунне 4 ҫул каялла килнӗччӗ. Халӑх вӗсем таврӑнасса кӗтнине пытармасть. Халӗ вӗсен вӗҫевӗ тата та интереслӗрех, йывӑртарах теҫҫӗ вӗсем. Нестеров йӑли, пичке, тюльпан. Кашни элемент пысӑк ӑсталӑх палли. Пире самолетсем ҫав тери лайӑх килӗшрӗҫ. Он лайӑх выступать тӑваҫ. Ну, лайӑх. Ҫав тери лайӑх. Курма это савӑнса, он внук та лайӑх савӑнса пӑхать. Самолет тесе кӑшкӑрать унта. Праздника килнӗ. Праздника, да, самолетсем курма килтӗмӗр. Питӗ лайӑх. Прям чуна илет. Пӗрле вӗҫсе килни веҫех. Хамӑн та вӗҫсе курас килет. Уяв палли фейерверк. Пилотсем ҫапла майпа хулара пурӑнакансене тата Шупашкар хӑнисене уявпа саламларӗҫ. Хула юбилейӗнче тӗп урамсем тӑрӑх ятарлӑ техника та парада тухрӗ. Шупашкар ҫыннисем тӗрлӗ хӑватлӑ трактор-машинӑпа киленме пултарчӗҫ. Хӑватлӑ КАМАЗсем, мотоциклсем, иртнӗ ӗмӗрти машинӑсем, пӗтӗмпе 150 ытла техника пӗр вырӑна пухӑнчӗ. Куллен хула урамӗсене тирпей-илем кӳнӗ чухне, тен, вӗсене ҫынсем сӑнасах та каймаҫҫӗ пулӗ. Халӗ вара умлӑ-хыҫлӑ пыракан трактор-машина пурне те илӗртрӗ, никам та пӑрӑнса иртеймерӗ. Кунсерен хулара пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисене меллӗ пултӑр тесе тӑрӑшакан, тирпейлӗхе тытса пыракан хӑватлӑ техникӑна ҫулталӑкӗпех усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та колоннӑра ытларах ҫул-йӗр автомашинине асӑрхама пулать. Хӑйне евӗрлӗ парад пынӑ вӑхӑтра тӗп урамсене хупни, халӑх турттаракан транспорта чарса лартни те ҫынсен кӑмӑлне хуҫмарӗ. Ҫак самантра чылайӑшӗ вӗсемпе асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнме тӑрӑшрӗ. Шупашкар хулин ҫавра ҫулне халалласа Атӑл хӗрринче классика утравӗ Раҫҫей шайӗнчи музыка фестивалӗ иртрӗ. Унта ҫӗршыври чылай хор тата музыка инструменчӗсен ушкӑнӗсем пухӑнчӗҫ. Ҫак илемлӗ юрӑ-кӗвӗ кашни ҫынна тыткӑнлать. Юрӑ чун уҫҫи каларӑш вӗсем пиркиех. Кунта пухӑннисем чунпа та кӑмӑлпа канаҫҫӗ. Вӗсен чӗрисенче канӑҫлӑх, лӑпкӑлӑх туйӑмӗсем хуҫаланаҫҫӗ. Кӑна вӗсен йӑлтӑр ҫутатакан куҫӗсенченех уйӑрса илме пулать. Эпӗ кунта ларатӑп пӗр сехет, мана кунта питӗ килӗшрӗ. Тавтапуҫ. Классика юррин фестивалӗ пирӗн хулара кун пек анлӑ шайра пӗрремӗш хут иртет. Унта хутшӑнакансем Мускав, Питӗр, Екатеринбург, Чулхула, Новосибирск, Чӗмпӗр тата ытти хуласенчен килнӗ юрӑ ӑстисем. Чи тӗлӗнмелли, вӗсенчен чылайӑшӗ шкул ачи. Ҫамрӑк пулсан та вӗсен ӑсталӑхне нумайӑшӗ ӑмсанма пултарать. Кунта янракан Моцарт, Брамс кӗввисем куракансен асӗнче нумайлӑха юлӗҫ. Классика утравӗ музыка фестивалӗ хула халӑхне ӳнер тӗнчипе ытларах кӑсӑкланма та пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Алексеева, Бахтияр Велеев. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалласа пирӗн ӗҫтешсем, Тӑван радиора тӑрӑшакансем Шупашкар такмакӗсем конкурс йӗркелерӗҫ. Саркаланса такмаклакансене шӗкӗр хуламӑр ҫуралнӑ кунӗнче палӑртрӗҫ. Такмаксен конкурсӗ хӑйӗн ытамне ачасене те, аслӑ ҫулхи ҫынсене те пуҫтарчӗ. Хутшӑнакансен шучӗ йышлӑ пулчӗ. Сцена ҫине тухиччен кашниех хӑй хайланӑ юрра-кӗвве интернет уҫлӑхне вырнаҫтарнӑ. 3 уйӑх пынӑ ӑмӑртӑва Шупашкар ҫинчен калакан чӑвашла тата вырӑсла такмаксем ҫӗр-ҫӗр ярса панӑ. Шупашкар, Шупашкар, мухтанатӑп эп ҫӗрпе. У-у-у! Унталла пӑхсан та ҫук, кунталла пӑхсан та ҫук, пирӗн Шупашкар пекки космосран пӑхсан та ҫук. Хӑйне евӗрлӗ шӑнкӑр-шӑнкӑр юхакан йӗркесене шутласа тупмалла та юрласа кӑтартмалла. Тата конкурс йӗрки тӑрӑх ӑна Шупашкарӑн пӗр-пӗр илемлӗ вырӑнӗнче ӳкерсе илмелле пулнӑ. Кунта хастар пулни те, ушкӑнпа туслӑ ӗҫлеме пӗлни те пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна ӑмӑртӑва хутшӑнакансем те палӑртаҫҫӗ. Эпир чӑвашсем радиона итлеме юрататпӑр, конкурссене итлерӗмӗр те мӗнле конкурс ирттермеллине. Хампа пӗрлекен юрлакан Ирина Иванова пӗрле сӗнӳ парса тата Мӑналта пурӑнакан маттур пултаруллӑ хӗрарӑм эпир унпа пӗрле ӗҫлетпӗр, тӗрлӗрен юрӑсем ҫыратпӑр. Ҫавӑнпа та ӑна сӑмахӗсене ҫырма каларӑмӑр. Вара вӑл сӑмахӗсене ҫырса пачӗ те. А так. Такмакне ӑна ӗнтӗ чӑвашла ӑна хӑй кӗввисене ҫырмалла мар. Ҫавӑнпа та кӗввине тупрӑмӑр, ӗҫне турӑмӑр, ҫавӑн пек вара пирӗн такмак та пӗрле дуэт ҫуралчӗ, клипне ҫыртӑмӑр. Конкурса хутшӑнма тӗрлӗ тытӑмри ҫынсем кӑмӑл туни те савӑнтарать. Вӗсенчен пӗри Александр Яшков, чӑвашсен паллӑ блогерӗ. Мадридра та пулнӑ эп, Парижра та пулнӑ эп, Шупашкартан илемли те пӗр ҫӗрте те курман эп. Шупашкартан илемли те пӗр ҫӗрте те курман эп, пӗр ҫӗрте те курман эп. Инстаграм уҫлӑхӗнче унта пӗр 30 000 ытла пӑхрӗҫ. Ун пек чӑваш видеосем питӗ вырӑсла каласан, чӑвашла каласан кӗрӗҫ теҫҫӗ ӗнтӗ. Сохранять тӑваҫ хӑйсем патне ҫав питӗ кӑсӑклӑ япала, мӗншӗн тесессӗн вӑл халӑха ҫӗклет пек ӗнтӗ ҫав чӑвашла япала, чӑвашла сӑвӑсем. Паллах, кашни конкурсра ҫӗнтерӳҫӗ пур. Чи лайӑх такмак калакан ята Людмила Квасникован пултарулӑх ушкӑнӗ ҫӗнсе илчӗ. Вӗсен ӗҫӗ чи илӗртӳллӗ пулнине кашни куракан палӑртма пултарать. Называет город наш Волжская жемчужина. Волга есть, а где же жемчуг? У меня их дюжина. Ҫавӑн пекех чи кӑсӑклӑ та илемлӗ, хӑйне евӗрлӗ такмак хуҫисем тӑван радио тата хула администрацийӗн парнисене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.